Allè, ciao, ciao, qui c'è la reina? Allè, ciao, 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 ciao. Allè, ciao, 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 ciao. Allè, ciao, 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 ciao. Allè, ciao, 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 ciao. Allè, ciao, ciao, ciao. Allè, ciao, ciao, ciao. Ciao, ciao. Allè, ciao. Allè, ciao, ciao. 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 no matter la cosa Sottopoli ma'am H2O plus HECF plus H2SO plus CO2 plus S2 thank you ma'am è questa formula? è stata una dottile no ma'am autore ok per te farò come ti ringrazioni? no il ragazza deve finire so il ragazza deve finire no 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 No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.